الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أعزائي المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cín ammade zibá ehón biyaram soler, fairus, korona bóle hoó. Toi ibá óilde ki taun, ibáre taun hoó. Islami zubanor modde, Arobi zubanor modde, hádisor zubanor modde. Yáto al-waba, waba. Iín óilde ki biyaram farare, Allar hókume zonto ar zonikka. Te iínor biyaram, iínor zoriya manúic mori zagói, zargar modde aiyé manúic more. Basibar imkan beci hom. Na to. Toi iín taun. Toi iín óilde ki, Nobi sallallahu alaihi wasallame formaiye de, Bukhari Shorifor modde Aisha radiyallahu anha zetté sual goijje, taun ki, ken de? Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, عذاب يبعثه الله، أنه كان عذابا يبعثه الله على من يشاء فجعله رحمة للمؤمنين. Hoódde iín Allaye azab foóñsai diyé de, zará azab dito mone hoó tará. Kuffar ókkolore, gunágar ókkolore. Enare kuffar ókkolore ki azab, ar gunágar ókkolore azab, itará gunágar zoriya. Hoódde, فجعله رحمة للمؤمنين. Lekin mumin ókkolor buli, mumin gunágar óileyo, mumin ókkolor buli Allaye buli rahmot banai. Rahmot goijje. Te noile ar ki hoiye, hono ze uggwá manúic ze zagar modde asé, yar modde zodi endilla biyaram iín zodi aiccé de óile, manúice hoóde, "Yar modde boi táikki, kintu ar lori no za, sobor gori táki giyé de óile, ossé mori giyé de halotor modde, sobor gori halotor modde mori giyé de óile, bari mikká neli no za," hoóde manúic ibáre cóhidor sóab diya zaibo. En óile taun hoóde ibá mumin ókkolor buli rahmot, mumin ókkolor buli ibá cahada, cahid, kuffar ókkolor buli azab, Allaye azab diye. Toi ibá kiyólla buli óiye de sual, kiyólla buli óiye de ekkán sual. Kiyólla buli óiye de hoile bái, Nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, وما فشا، hoóde, في قوم فاحشة قط إلا أعلنوا بها، إلا Hoóde honó koumor mazé fahisha, burai, zina, liwat, iín entecár ói giyói. Cúba cúba goijjé de óile Allaye yián de sotor goré. Hoóde elan gorí félaiye de óile, elan goijjé de óile, yóttor mazé Allaye ki goríbo? Hoóde Allah Azza wa Jalla hoóde ítara ibtila goríbo ki? Hoóde بالطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم. Ítarare taun, inire, ferus terus inire. Taun, endilla biyaram ókkol, iín age tarár bafdada agor maincóttu biyaram iín no accíl, endilla biyaram loi tarare azab, ibtila gorí. Ettú cína ókkol ítara, Allah ítarare hoóde azab iín dedde. Ítara taun no hoibo, ítara ferus no, ferus nam dibo, ferus dibo, koron dibo, folana dibo. Taun hoile de ibáre ítara gawara foribo. Taun de kaferolla azab, muminolla rahmot. Ítara Allaré no mane, ítara muminot no asé. Taun hoile de ítara ot faibo, to taun nam no dibo, nam bodoli dibo. Ar musolman ókkole hoóde goya habar gator bútore gole hoóde. Ar musolman hoóde ferus, terus, hoóde nam hoibo. Uzu uzu hoó na, uzu soille bende bana. Taun, Allar azab. Ítara zina, liwat, fawahish iín am ói giyói. Yurop, Amerikan, Cina wagera, ítarar hañsé ehón ze niki endilla burai no goré, ítare ki hoó, hoó, ítara biyaram, ítara no goré de ham. Ar ze niki biyaram no goré, ite ar mana goré ki hoó, "E Cék, ite manúic ito no, ito hoóde insan niki? Tor to hoóde giyan nai, tor gaye hoóde moza no tuwa niki? Hoóde iya azadi nai niki? Tui maincóre mana kiyólla goror? Í hoóde duniyar mazé ar Allah aiccí de hoóde, aiccí de Allah, moza Allah hoóde, hoóde mana kiyólla goror? Gorot hoóde." Em hoó, e uldo ói giyói. Burai gín ehón sóiyi ói giyói, mana goró de ín, burai no goró de ín, bekuf ói giyói. Etolla Allaye ítarare ín azab ín dedde. Azab. Ya Allah. Zeén hádisor mazé hoiyé. Ín moot bade kessú nai, ín moot hótom moot. Ar biyaram ín Allar hókume fara. Wa hakaza. Endilla Ítarare Allah Azza wa Jalla, insánore Allaye hoódde ki, "ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث." Bála bála zedún jinis asé, hána wagera, bekkún Allaye hálal gorí diyé. Hábis zin asé, hábis zin nofse fosón no goré, ín hóraf siz, ín gom no, biyaramane wagera, e siz ín nafosón siz, ín Allaye ki goijjé? Insánor tobiyot yó índilla no táke, índilla siz ókkol Allaye hodún hábis banaiyé. Hodún ín Allaye ki goijjé? Háram goijjé goi. Ín no hón sa, estemal no gorón sa. Kiyólla Allaye háram kiyólla goijjé de? Ínor mazé nuksan asé tolla. Ínor mazé biyaram asé. Ínor mazé hótara, ínor mazé kessú óibo. E Cina ókkole ekkán siz baki no rakí, Yajuj Majujor koum to ítara, Yajuj Majujor din to neille de. Ekkán siz baki no rakí háite háite insán to hábalar. E kuñciyal bekkún hábalar háite háite samba bandor óite, bissú óite, háf óite, ella sódo óite kessú baki no rakí. Daktor ókkole hoódde, hoódde ehón samba bandor óite hoódde accíde hoódde biyaram, kintu háiye de Allah. Allar hotá no manile, ziyán mone yián háli lole, ziyán mone yián buli duniyar mazé, ita ta deki soli zai faribolla. Allar sunnot ziba duniyar mazé asé, tobiyot ziba Allah lain gori diye, e motabek no óile háma uldo. Fitna háli uldo óibo. E biyaram aibo, nilla. Ar bodde azab ókkol aibo. In azab in así diri. Así así duniya gura aró am ói zagói. Ítarattú, zin tarattú goi solor, ítarattú foóñsar goi. Allah aró basa. Kenore iín hodún ki Allar azab, e burai adde, Allar naformani, azab, taun. Allahu a'lam.